Balwano Msadabwe Marko 16 verse 6 Msoya. Kale ena mandidziwa kuti ndikasonkhana nawo ku State House, ngakhale ena akukhulupirabe paka pano kuti ndikusonkhana ku State House, komabe dziwani chikuti ndinachokako ku State House. Panopo ndikusonkhana nawo ku mpingo wa ku Ulingadzi ku area 49 pafupi ndi pa Bingu Stadium. Kotero ndikuyamikeni nuyo amene mukuyendesa programu ya msonkhano uno, makamaka pachifukwa chondipasako mwayi kuti ndiyankhule kunano mawu a Mulungu. Timuyamikirenso Mulungu wathu chifukwa ndi amene watipangisa kuti zitheke zonse pamene tinkayelekeza kuti mu tsiku la lero pa 14 August tizayamba msonkhano wathu pano pa Mitundu. Kotero taonani zoonadi watipasa ife mwayi ni moyo kuti tifikeko mu tsiku la lero. Woyendesa msonkhano wandichenjerera zedi mtsiku la lero. Kwa mwachisawu anandipasa nthawi ya 4 o'clock. Then mati tikaona zuwa likulowa pamene phunziro langa litha. Lero kukandipasa phunziro zuwa lalowa kale, kaya tionera chani, kaya tione kuti zuwa likatuluka kapena mwina tione kuti zuwa lituluke sopano. Chabwino komabe abale nalongo ndili ndikaphunziro locheperapo koma ndilalikulu ndithu. Chwajane na kuti ndocheperapo sindikutayirani nthawi kwakukulu ayi chifukwa tikupeza kuti tonsefe mwina tachoka mtunda yayitali tatopa, komanso mwina tikudikira kanthawi kena kuti tilandire chakudya. Choncho sinifuna kuti ndikulemetseni chifukwa cha kuphunzira nthawi yayitali, komabe timafuna kuti gawane phunziro lina labwino lofunikira kwambiri limene lokhuza ndi mutu wa msonkhano wathu umene ukuchokera pa buku la Machitidwe chapter chake cha 2 ndime yake ya 40 kuti tiyene kuzipulumutsa ku m'bado wokhotakhota. Choncho tifuna tiphunzirepo za munthu wina amene nayenso anali m'bado wokhotakhota koma iyeyo anafika pa stage yopulumuka nayamba kutumikira Ambuye. Nimafuna tiphunzirepo za mtumwi Paulo. Za mtumwi Paulo. Tonse tikudziwa kuti Paulo pachiyambi anali m'bado wokhotakhota, koma tsono adatembenuka mtima sanaliso wokhotakhotayi, anali wolunjika. Kotero amene tifuna tiphunzirepo za moyo wake wa iyeyo kuti makamaka ifeso mwina kutheka ngati tilipo tikadali m'bado wokhotakhota ni nthawi yabwino mtsiku la lero pamene titamva phunziro ili tikakhale owongoka. Mphunziro lathu tionapo fundo mwina pafupi 5 ngati singakhale 4. Poyamba tiona kuti Paulo ndani. Kenako tizaonapo fundo ina ya kutembenuka mtima kwa Paulo, anatembenuka motani. Kenako tizaonapo fundo yachitatu kutumikira kwa Paulo. Ndipo tizaonanso kuzipereka kwa iyeyo Paulo. Tizamalizira ndi fundo yoti mathero a Paulo anali wotani. M'bale wanga amene mmasanthula nkuwerenga mawu, tiyeni tione kuyamba pa buku la Machitidwe ndime ya 22, chapter 22 ndime yake ya 2. Tiyambira 2, 3, 4. Machitidwe chapter 22 tiyambira verse la 2 kulekezera 4. Tili pa buku la Machitidwe chapter 22 pa ndime yake ya 2. Pa ndime ya 2 akunena motere:
ndipo pakumva kuti anayankhula nawo m'chililime cha Chiheberi, anaposa kukhala chete, ndipo anati, ine ndine munthu Myuda wobadwa m'Taliso wa ku Likiya, koma ndaleredwa mzinda muno pa mapazi a Gamalieli, wolangizidwa monga mwachitsatizo chenicheni cha chilamulo cha makolo athu. Ndipo ndinali changu cholinga kwa Mulungu monga muli nonse lero. Basi tikuona Paulo mwini wake akuzifotokozera motere pamene Paulo atamangidwa ndipo akuzengedwa mlandu wokhuza chikhulupiriro chimene iye tsopano wayipapo. Pokhala poyamba anali wokhotakhota, koma tsopano ali mmalo owongoka, ali kulalikira Yesu. Ndiye tsono anamugwira kuti akakhale oweruzidwa mlandu. Kotero ali pakati pa gulu la oweruza. Poona kuti iyeyo mamoti aoneke ngati wosokoneza, kunapezeka kuti iyeyo anali olunjika, nayamba kuyankhula nawo Chihebri. Ndipo anthu onse anatontholetsa, anakhala du kuti amvetsere zonena za Paulo. Tsono Paulo anayamba kuziwulula motere kuti ine ndine munthu Muyuda wobadwa m'mudzi wa Mtaliso wa ku Kilikiya, ndipo ndinaleredwa mzinda uno wa Yerusalemu pasi pa mapazi a Gamalieli, wolangizidwa ndithu monga mwachisatidwe cha makolo athu, monga mmene mulili inu nonse lero. Tikuona kuti Paulo iyeyo aziwulula motero kuti anali munthu monga ife tonse pano, wina aliyense payekha ndi munthu. Paulo na Yesu anali munthu, komanso wina aliyense panopo wachokera ku mudzi wina wake. Iyeyo munthu aliyense kudziwa ndachokera mudzi wawo ineyo. Paulo na Yesu anali nawo mudzi wawo. Mudzi wawo unali wa ku Taliso koma wa ku Kilikiya. Ndipo maphunziro ake wonse anaphunzira mu Yerusalemu pasi pa mapazi a Gamalieli. Tionenso mu Filipi chapter 3 ndime ya 4 komanso 5, Paulo akuziwululaso motero, akuyesanso kuziwulula, kuzifotokozera iyeyo kuti ndani Paulo ndani. Wolemba mukhotolemba poso Aroma chapter 11 verse la 1 kafilekeza 3, koma apa tifuna tiwerenge Filipi chapter cha 3 ndime ya 4 komanso 5. Filipi chapter chake cha 3 pa ndime yake ndi ya 4. Pa 4 akuteri, ndingakhale inenso ndinako kwa kukhulupirira mthupi, ngati wina aliyense ayesa kukhulupirira mthupi, makamaka ineyo wodulidwa tsiku lachisanu ndi chitatu, wa m'bado wa Israeli wa fuko la Benjamini, Mheberi wa mwa Heberi, monga Mlamulo Mfarisi. Ziko. Tsono Paulo akuti pali ena amatha kuzitamandira kapena kukhulupirira mthupi. Apa sakunena kuti anali wochekera, sikuti anali mfiti kuti amazitamandira kuwuluka ayi, koma amanena kuti ena amatha kuziwula kuti ine ndine wakuti. Ngati pali wini wake kapena mwini mudzi munomo ndineyo. Paulo naso kutero kuti ena akhoza kutero, inenso ndimatha kuzitamandiraso muthupi. Chifukwa zonse zimene ena kunenapo inenso ndili momwemo, monga zandulidwe kuti nase ndinadulidwa pa siku lachisanu ndi lachitatu kapena siku la nambala 8 mtabadwa. Muja mukudziwa ino kuti ana Israeli anapasidwa lamulo lonena kuti mwana wa mwamuna akangobadwa mungowerenga masiku asanu ndi atatu kapena masiku 8, ndipo siku lachi 8 lo mwana wa mwamuna azidulidwa.
kotero Paulo sadatero. Ndipo iyeyo akuti m'bado wake wa fuko lake limene anabadwamo ndi la Benjamini. Benjamini anali mwana womalizira wa amuna, mwana ana a Yakobo. Kotero bufuko la Benjamini ndimene munatuluka iyeyo Sauli, kapena kuti Paulo. Ndipo iyeyo Paulo akuti anali Mhebri wa Ahebri. Akutanthauzanji pamenepo? Akunena kuti nthamene Paulo alipo akuphunzitsa kapena kuyankhula, anthu ochuluka angakhala nali Ahebri koma sanatha kuyankhula Chihebri. Anthu analipo ndithu Ahebri koma sakanatha kuyankhula kapena samadziwa kuyankhula Chihebri. Koma Paulo anakhoza zonse. Anali Mhebri komanso kumayankhulanso Chihebri. Nchifukwa chake amati ndine Mhebri wa Mwahebri. Komanso monga mwachilamulo anaphunzira Paulo kufikira pa ufarisi kapena kuti ndi mfarisi. Anthu akamamuona m'maphunziro ake amangoonapo mfarisi. Choncho Paulo akuziwulula motero monga iyeyo munthu. Tsono iyeyo anatembenuka motani? Pafundo yachiwiri tikoni kutembenuka mtima kwa Paulo. Tibwererenso ku buku la Elija anasegulapo mpalo wanga m'Machitidwe chapter 9. Pamene iyeyo anaganiza zochoka ku Yerusalemu kupita ku Damasiko kuti akagwireko amuna ndi akazi amene wowo ali munjirayo kapena amene ali mwa Yesu. Machitidwe chapter 9 tiyambira ndime ya 3 tiyimakaye pa verse lake la 9. Nda ndandira kutenda kosa ibaba akuti mbale Hawadi kuchokera kumpemba akapita chakuchiyeko akakumane ndialo ngomene mupite kustozi kusema muzungulira Tiyamba Machitidwe chapter 9 kusalika mtima kwa Paulo pa njira ya ku Damasiko pa verse yake ya 3. Ndipo poyenda ulendo wake kunali kuti iye anayandikira Damasiko. Ndipo mwatitsitsi kunawala mumzinga kuwunika kochokera kumwamba. Ndipo anagwa pansi namva mawu akunena naye, Saulo, Saulo, undilonderanji? Koma anati, ndinu yani Mbuye? Ndipo anati, ndine Yesu amene mlondalonda. Koma nuka mulowe m'mudzi, ndipo kudzanenedwa kwa iwe chimene uyenera kuchita. Ndipo amunawo akumperekeza iye anayima duu adamva ndi mawu koma osaona munthu. Ndipo Paulo anauka, koma potsegula maso ake sanapenya kanthu. Ndipo anamugwira dzanja namtenga nawana naye Damasiko. Ziko tikuona hapa Paulo tsopano potembenuka mtima. Paulo ngakhale lino vena kuwafunsa kuti kodi Paulo ndani, ena mata nchigawenga. Koma taonani angakhali inde anali chigawenga chosafunira zabwino mpingo wa Ambuye, komabe iye inafika nthawi yoti uchigawenga wake uthe. Ndipo iyeyo anatenga akalata kuchokera kwa ansembe ku Yerusalemu kuti omuyendereza iyeyo apite ku Damasiko akagwireko amuna ndi akazi amene ali mwa Yesu. Ndipo mukudziwa inu abale ndi alongo kuti kuopsa kwa Paulo kunali koposa kumene wina aliyense sanali kumuyandikira kuti amphunzitse mawu a Mulungu, angakhale Petro kapena ena otero olimba mtima. Koma tsopano Yesu ali wopambana poposa iyeyo Paulo. Chifukwa chake akuti pamene anatenga kalatawo kuyipita ku Damasiko, ali mkati mwa njira yopita ku Damasiko, masana zuwa likuwala.
akuti anaonanso kuwala koposa dzuwa. Ndipo iyeyu akuti anagwa pasi. Kuwalako kunangomzinga iyeyo Paulo. Ndipo mawu anamveka kumwambako womuyankhula iyeyo Paulo. Ndipo nthawi imene dzina lake alikutchedwapo Saulo. Ndipo anamva mawu a m'Chihebere wonena kuti, Saulo, Saulo, undilondalondelanji? Saulo anafunsa kuti, ndinu yani Mbuye? Anayankha kuti, ndine Yesu amene umulondalonda. Abale ndalongo, ndikafika apa ndimatha ine kuvomerezati kuti ndizoonadi kuti Yesu ndi mpingo sizosiyana. Chifukwa chani? Chifukwa chakuti Paulo mmene amanyamuka ku Yerusalemu unali ulendo wopita ku Damasiko. Koma tsono ali njiramo mawu anachokera kumwamba, osati ku Damasiko ayi. Mawu ochokera kumwamba anati chani? Saulo, Saulo, undilondalondelanji? Atamfunsa kuti ndinu yani? Akuti ndine Yesu. Pamene kuti Yesu sanali mu Damasiko ayi, koma Yesu ali kumwamba. Koma tsono taonani Yesu akuti ndine Yesu amene iweyo umatani kuti umamulondalonda. Ndekuti pamene Paulo akupita ku Damasiko ali kulondalonda mpingo, osadziwa kuti amene kulondalondayo akulondalonda za Yesu kapena kulondalonda Yesu. Chifukwa Yesu ndi mpingo chimodzi, sizosiyana ayi. Monga mmene timaphunzira kuti Yesu ali mutu pa mpingo, ndipo mpingo ndi thupi la Yesu. Komanso timaphunzirapo chani apa? Timaphunzirapo ichi kuti munthu asanafike pa ubatizo kapena pobatizidwa amayenera adachite magawo ena anayi oyambirira. Magawo anayi oyambirira ngonena kuti iyeyu poyamba amve mawu, ndipo akhulupirire, ndipo iyeyo alape, komanso avomereze. Zikatere iyeyu abatizidwa ndithu. Ndesono Paulo anamva mawu ochokera kumwamba kuti we Saulo, Saulo, undilondelelanji? Ndipo pokhulupirira mawu anafunsa Yesu, ndinu yani Ambuye? Chonsecho Paulo sanamba atchulapo Yesu kuti ndi Ambuye ayi, koma siku limeneli anatchula Yesuyo Ambuye. Ndipo Yesu anati chani? Popeza ndine Yesu, uka, nyamuka, ulowe m'mudzi umene umafuna kulowamo, ndipo kukanenedwa kwa iwe chimene uyenera kuchita. Ndipo anakhulupirira mawu amenewa, anatembenukadi, chifukwa anakalowa m'mudzimo sanapitakonso, asanachitanso zimene amafuna kachita ayi, zokagwira amuna ndi akazi. Tiyeni pang'ono vesi lake la kuyambira la 14 tilekezere 19. Vesi lake ya 14. Ndikuti pano alinawo ulamuliro kwa nsembe akulu wakumanga onse akuyitana pa dzina lanu. Koma Ambuye anati kwa iye, pita, pakuti iye ndiye cholinga changa chosankhika chakunyamula dzina langa pamaso pa mitundu ndi mfumu ndi ana Israeli. Pakuti ine ndidzamuletsa Yesu ndi zambiri ayenera iye kuzimba kwawa chifukwa cha dzina langa. Ndipo anachoka Hananiya nawa mnyumbayo, ndipo anayika manja ake pa iye nati, Saulo, mbali, Ambuye wandituma ine. Ndiye Yesu amene anakuonekera pa njira wazelayo kuti upenyenso ndi kudzazidwa ndi Mzimu Woyera. Ndipo pomwepo
anagwa kuchoka mmaso mwace ngalimamba ndipo anapenyanso ndipo ananyamuka nabalisidwa ndipo analandira chakudya naona nacho mphamvu. Ziko tsono tikuona kuti Paulo amene anali omperekeza adamugwira m'manja kumtsogolera ulendo wa ku Damasiko, podziwa kuti Pauloyo pamene amapenyana ndi Yesu mkuwalamo maso anachita khungu ndipo sadaonanso china chilichonse. Ndetsono ali munjira napita ku Damasiko, anakalowa mu nyumba ina ya munthu wina mtsogoleri meneko zina lake Yuda. Komabe kunalinso mtsogoleri wina ku Damasiko zina lake Hananiya. Hananiya uyu si uja mwamunake wa Safira ayi. Mu chapter 5 tumaona Safira ni Hananiya. Hananiya wasaja anafa, Hananiya Safira mkazi wake anafa. Koma sono uyo sanali Hananiya wina. Ndesono Yesu anamuonekera masomphenya kwa Hananiya kuti Hananiya pita ku nyumba ya Yuda ukampeza munthu wina zina lake Saulo amene ukamfotokozere mawu amene iye anera kuchita, ukauze ndithu kuti ineyo ndamene natumidwa ndi Yesu amene wakuonekera pa njira imene unadzerayo. Ndiye panali kukambirana pakati pa Hananiya ndi Yesu kuti koma za munthuyi ife tamva zoti watenga akalata ku Yerusalemu kudza kunoko kuti azagwireko amuna ndi akazi amene ali mwa inuyo Ambuye. Akuti ayi usadandaule konse panopo sangathe kugwiraninso ayi, chifukwa iyeyo tsopano ndiye ndamusankha kuti akhale chotengera changa. Ndipo taonani Hananiya ngakhale ananyamuka kupita ku nyumba ya Yuda, sana kupite ndi chikhulupiriro chonse ayi. Chifukwa chani? Pali mawu amene Hananiya anakayesa ngati monyengerera Paulo. So anafika mu nyumba atamuona kuti Saulo m'bale. Kodi munthu amakhala m'bale asanabatizidwe? Hayika. Ndiye ni mawu onyengererawa kuti mwina angathe kundigwirako woyamba ndi kutakhala ineyo. Ndiye ndingomnyengerera kuti akhale m'bale. Saulo m'bale. Inewa ndituma Yesu ndithu. Iwe mujaona anakuonekera pa njira pajapo. Ndiye tsopano tabwera toyambirira tichosekaye mamba m'maso mukuti uyambe kupenya. Ndiye uja anakhulupirira komati munthu uyu amtumira ndi Yesu. Ndiye tikuona kuti atamtenga Hananiya kumbatiza yeyo Saulo. Ndiye kuti Saulo wabatizidwa mukati mwa mudzi uja kapena mzinda wa Damasiko. Ndipo wombatiza anali Hananiya. Tsono tikuona kuti watembenuka mtima. Ndiye kuti ayamba tsopano moyo wina, moyo wolunjika mawu a Mulungu, osati moyo wokhota suja wayi, koma tsopano moyo wolunjika pa mawu a Mulungu. Ndiye kuzipereka kwake kunali kotani. Tipitize verse la 20, 21 kufikira 23 pomwepo. Verse lake la 20. Verse 20. Ndipo pomwepo masunagoge analika Yesu kuti iye ndiye mwana wa Mulungu. Verse 21. Ndipo onse amene anamva anadabwa nanena, suyu iye amene anaononga mu Yerusalemu onse amene anabatizira ili, ndipo adza kuno kudzalero kuti amuke nawo mangidwa kwa nsembe akulu. Koma Saulo anagwera makamaka mu mphamvu nadodometsa Ayuda akukhala mu Damasiko nawatsimikizira kuti ameneyo ndi Khristu. Ziko munthu ndiye watembenukadi ndithu. Ndipo tikudziwa kutembenuka ndi kusiya choyipa kapena kusiya zimene unkachita poyamba. Paulo atabatizidwa sanakhalenso ndi mchitidwe wosafunira zabwino mpingo wa Yesu ayi, koma namba khadi mchitidwe wofunira zabwino mpingo wa Yesu. Ndipo m'masunagoge anayamba kuphunzitsa za Yesu. Anthu anadabwa nayenso.
suja tinamva zoti anatenga akalata kuchoka ku Yerusalemu kuzagwira amene ali mwa Yesu kunoko. Nanga zatheka bwanji yeyo namene akulalikira zedi za Yesu? Mwina kapena ndi plan B yoti ife tione ngati ndi mbale osachotofuna tigwire sanga papayi. Ndiye anayesapo kuwunikira zina koma panaona kuti iyeyo analimbikirabe ndithu kuphunzitsa zoti Yesu ni ndani kodi? Ndi mpulumutsi kapena ndi Khristu. Inafika nthawi yotsopano apite ku Yerusalemu akazionetsereso. Koma mukudziwa inu kuti munthu wina aliyense akafuna kupita dera lina ngoyenera akhale ndi umboni woonetsa kuti amene ni mbale kapena ni mlongo. Abale aku Damasiko panali povuta kuti angolemba kalata kuti mulandireni Paulo mu dzina la Ambuye athu Yesu Khristu, timasonkhana naye ndikunyema mkate nthawi zonse machitidwe chanchanuko. Singakwanire kalata koma titume munthu. Ndiye tiyambe verse 26 tifika 27. Kodi anatuma ndani? Anakachita umboni ku Yerusalemu ndani? 26. Koma amene anafika ku Yerusalemu anayesa kudzipatika kwa ophunzira, ndipo anamuopa iye onse, osakhulupirira kuti ali wophunzira. Koma Barnaba anamtenga napita naye kwa atumwi nawafotokozera umo adaonera Ambuye m'njira. Ndikuti anayankhula naye, ndikuti m'Damasiko adanena molimbika mtima m'dzina la Yesu. Okay. Taonani kuti kalata payokha sikanakwanira kupereka umboni woti Paulo ni Khristu. Zinatengera abale aku Damasiko kumtumiza Barnaba kuti iwe Barnaba chonde iwe ndamene ukapereke umboni kuti ameneyi ni mbale panopo. Ndesono atafika ku Yerusalemu atanayesa kuziphatika kwa wophunzira anthu anamthawa uyu sikumdziwa kale uyu. Nde Barnaba kuti ayi amene ngati kale mukaganiza kapena mmamuona kuti anali kulondalonda mpingo, panopo si uja wolondaso mpingo ayi, panopo ndi mbale ndithu amene kuyambira ku Damasiko kumene iye anabatizidwa akhala akuphunzitsa mawu ndipo akulalikira za mwa Khristu Yesu. Kotero tikuona kuti umboni wa Barnaba unapangisa kuti anthu amkhulupirire Yesu, amkhulupirire Paulo kuti ndi Khristu. Tione kuzipereka kwake pa fundo yachinayi. Tionapo mwina mabuku mwina awiri okha chifukwa cha kuzipereka kwake. Machitidwe chapter 21 ndime ya 13. Chapter 21 buku lomwe la Machitidwe pa ndime yake ikhale ya 13. Pamene Paulo anayankha, muchitanji polira ndi kundiswera ine mtima, pakuti ndakonzeka ine sikumangidwa kokha komatunso kufera ku Yerusalemu chifukwa cha dzina la Ambuye Yesu. Ziko. Tsono Paulo ali mkati molalikira uthenga wabwino. Mukudziwa kuti anakhazikaso magome ochuluka. Ndipo inafika nthawi yoti apite ku Yerusalemu. Ndipo kunapezeka kuti kunabwera mneneri wina zina lake Agabo. Iyeyo anatenga lamba wake nazimanga mchiuno nanena kuti munthu mwini wa lambayi akangofika mu Yerusalemu akamangidwa. Ndesono ophunzira amene alimayenda ndi Paulo anayesa kumudandaulira Paulo kuti Paulo mwamvatu mneneri wanena kuti mukamangidwa ku Yerusalemu, musayelekeze kupitako ayi. Ndiye iye Paulo anayankha kuti kodi mundisweranji mtima ine kudandaulira za ine? Ine ndakonzeka osati kumangidwa kokha koma kufa chifukwa cha dzina la Yesu Khristu. Inu Paulo anazipereka kwambiri.
alipo wina ndani panopo angalolele kufa pano chifukwa cha zina la Yesu. Moti ena panopo chifukwa cha kukongwa pano tuganize ukagona. Mamoti tikhale tikumva mawu a Yesu tukulingalira zokagona. Paulo kuti ine ndilokonzeka kufa chifukwa cha zina la Yesu. Ndipo ndikuyamikireni abale ndi alongo inu amene mwakonzeka kukongwa chifukwa cha zina la Yesu. Mwafanana naye Paulo. Aroma chapter 1 ndime ya 15. Aroma chapter 1 pa ndime ya 15. Chotero momwe ninga konze ine ndikufuna kulalika uthenga wabwino kwa inunso aku Roma. Pa 16. Pakuti uthenga wabwino sundichititsa manyazi, pakuti uli mphamvu ya Mulungu yakupulumutsa munthu aliyense wakukhulupirira kuyambira Myuda ndiponso Mhelene. Dziko. Tsono Paulo mulendo wake wachinayi anakafika mpaka ku Roma. Ndipo iyeyo popeza ku Romako ndikumene kunakhala Kaisala, anaona nkwabwino akafikise uthenga wabwino ngakhale pamaso pa Kaisala. Ndipo mkaona mu Aroma chapter 15 ndime ya 20 akunena kuti iyeyo anali wokonzeka Paulo kukalalikira Khristu ngakhale kumalo kumene Khristu asanatchulidwepo nkale ayi. Choncho khalidwe la Paulo linaloti iyeyo sanachita manyazi chifukwa cha uthenga wabwino. Sankachita manyazi chifukwa cha uthenga wabwino. Samakhala manyazi chifukwa cha uthenga wabwino. Chifukwa chani iyeyo uthenga wabwino sumanchitisa manyazi? Akuti mu uthenga wabwino ndimene mwagona mphamvu ya Mulungu yopulumutsira wina aliyense wokhulupirira kuyambira Myuda angakhale Mhelene. Mu uthenga wabwino ndimene muli mphamvu yopulumutsira munthu. Ngati munthu afuna chipulumutso ayenera amvere uthenga wabwino. Kopanda kumva uthenga wabwino chipulumutso palibe. Kotero uthenga wabwino muli mphamvu ya Mulungu ndimene mwagona mphamvu ya Mulungu yopulumutsira munthu. Ngati inuyo abale ndi alongo ngati simulalikira uthenga wabwino ndikuti simfuna kuti munthu apulumuke. Koma mu uthenga wabwino tiyene kuti tizilalikira nthawi zonse chifukwa muli mphamvu ya Mulungu yopulumutsira munthu. Paulo kutero kuti ineyo uthenga wabwino sundichitisa manyazi chifukwa muli mphamvu ya Mulungu yopulumutsira munthu kuyambira Myuda ngakhale Mhelene. Chinanso nchani chapter 11 1 Korinto 11 verse 1 Paulo anazitere ndithu. Ni mawu ambiri amene mwine tingathe kuphunzira za Paulo koma ziwa likhoza kutuluka tikulimbana za Paulo zeka. Chapter 11 verse 1 akuti chani Paulo? Akorinto yamba chapter 11 pa ndime yake yoyamba. Khala nonditsanza ine monga inenso nditsanza Khristu. Ziko. Tsono Paulo anakhala chisanzo chabwino. Angakhale kuti anthu poyamba ankamuona ngati woyipa kapena anamuona kuti ndi woyipa, koma sono anasanduka munthu wabwino. Ifeso tikhale nawo makhalidwe otere. Angakhale mwina tikhoza khala anthu oyipa wooneka ndi machitidwe oyipa, komabe tisinthe mtima. Mene tikuvera uthenga wabwino panopo tisinthe mtima, tilape. Ngati tinabatizidwe tibatizidwe kuti tikhale anthu oyera, anthu olungama pamaso pa Mulungu. Tikhale chisanzo chabwino. Paulo akuti khalani wonditsadza ine popeza ine ndatsadza Khristu. Mukafuna kuona Khristu kapena mufuna kuona zabwino za Khristu mutangondionani ineyo. Chifukwa zonse zimene Khristu akufuna zili mwa ine. Inunso abale ndi alongo
ngati anthu afuna aone Yesu azingoona makhalidwe anu abwino, koma ngati makhalidwe anu ngoyipa ni nthawi yabwino kuti pamene mkumva uthenga wabwino mulape ndithu. Nanga mathero a Paulo anali wotani? 2 Timoteyo ndime ya chapter 4 verse 7 and 8. Apa ndi pamene pali mathero a Paulo, mawu omaliza, mawu osanzika a Paulo. Timoteyo wachiri chapter 4 pa verse yake ya 6. Pakuti ndikutimba nsembe tsopano, ndipo nthawi yakumasuka kwanga yafika. Verse 7 and 8. Ndalimbana nawo kulimbana kwabwino, ndasiriza njirayo, ndasunga chikhulupiriro. Chotsala ndiga ndikuona wachilungamo, amene Ambuye oweruza olungama adzandipatsa ine tsiku lijalo, ndipo si kwa ine ndekha, komanso kwa onse amene anakonda maonekedwe achi. Ziko. Tsono Paulo walero mawu osanzika. Sindziwa ka inu ndi ine tsiku lomaliza loti mwina ndili pafupi kufa tidzanenapo mawu otani osanzika. Paulo anasanzika motero kuti ndalimbana nako kulimbana kwabwino, ndasiriza njirayo, ndasunga chikhulupiriro. Chondisalira tsopano ndi korona wa moyo amene Ambuye Mulungu adzapereka kwa wina aliyense amene akonda maonekedwe ake. Mawu osanzika. Namvapo wina tidamuyeserako wokhulupirira ndithu mwa Khristu momwemo, ndiye mawu osanzika ali pafupi kusirizika chifukwa choti ankadwalapo. Daudi koma mwana wa uje uja kanakhala ngati kachimbunda ndithu kukoma kwake. Ni mawu abwino awa. Sanasanzike bwino. Ngakati makonze kuti tikayimbe nyimbo za Mulungu, nyimbo zinalepheratu pomwe kuti basi singayimbeso nyimbo apa. Mwana wa uje nakoma ngati kachimbunda chonje. Mawu oyipa. Koma mawu osanzika abwino azikhala monga mene anasanzikira Paulo. Ndalimbana nako kulimbana kwabwino, ndasiriza njirayo, ndasunga chikhulupiriro. Choncho ni mawu abwino zedi. Ndipo mu mathero mfundo yomalizira tingomaliza ndi buku la 2 Petro chapter 3. 2 Petro chapter 3 tiyamba verse la 14 tilekezera 17. 2 Petro chapter 3 pa nimeke ya 14. Pafoti na kunene, momwemo okondedwa, popeza muyembekeza ichi, chilali changu kuti mupezedwe ndiye mumtendere, opanda banga ndi opanda chilema. Pa 15. Ndipezani kulekerera kwa Ambuye wathu chipulumutso, monga m'bale wathu okondedwa Paulo, monga mwa nzeru zopatsidwa kwa iye anakulemberani. Pa 16. Monga makalata ake onse, pokamba momwemo za izi, mmenemo muli zina zokuvuta kuzizindikira, zimene anthu osaphunzira ndi osakhazikika apotoza, monganso atero nawo malembo ena, ndikudzononga nawo eni. Pa 17. Inu tsono okondedwa, pozindikira izi, chenjerani kuti potengedwa ndi kulakwa kwa iwo osaluzika mungagwe kusiya chikhazikiko chanu. Ziko. Tsono tikuona Petro mmodzi wa atumwi nayenso ali kuchitira umboni pa zimene Paulo anatumikirapo Ambuye.
Ndipo makamaka Petro wanena kuti chofunika njoti ife pamene tili kuyembekeza zakudzaso kwa Yesu Khristu tichite changu tipezeke mtendere pamodzi ndi oyera mtima onse opanda chilema. Ndipo tiyese chilekerero cha Ambuye mchinthu chopambana zedi. Ngati Mulungu kapena Yesu watilekerera ife, wangotisiyabe ndi moyo kufikira kuti siku la lero pamene tinaganizira kuti zakhale ndi nsonkhano pano pa mitundu kuyambira pa 14 lero kufika pa 16. Yesu watilekerera, watipatsako moyo. Tichiyese chinthu chopambana zedi cholinga kuti tikhale anthu odzudzulidwa mtima, kuti pa zimene tikuchita zoyipazi tisanafike pakufa ifeyo tiyene titembenuke mtima, tikalandire moyo osatha. Tilape kapena ngati pali obatizidwa ofuna kubatizidwa abatizidwe kuti tikapezeke mtendere pamodzi ndi Yesu Khristu. Monga mwa makalata amene Paulo adalemba, makalata ake onse adalemba kuti anthu akhale wokonzeka kukafika ku moyo wosatha. Amene ena osaphunzira ndi osakhazikika amapotoza mawu. Kotero m'bado wokhotakhota umatha kupotoza mawu. Koma si cholinga cha Paulo pophunzitsa kuti anthu akhale opotoka, anthu azipotoza mawu ayi. Chifukwa anadziwa kuti anthu m'bado wokhotakhota nthawi zonse salunjika mawu. Kotero Petro akuti makalata onse amene Paulo adalemba kuti ifeyo tikhale anthu osinthika mtima, tisakhale anthu okhotakhota, cholinga tikapezeke ku moyo osatha. Ndipo ifeyo podziwa izizi tidziwe kuti nthawi zonse Paulo akutisimikizira, akutiphunzitsa kuti tikakhale anthu olunjika pamaso pa Mulungu. Choncho ifeyo abale ndi alongo, Petro wamalizira kuti inu tsono okondedwa, pozindikiratu izi chenjerani kuti potengedwa ndi kulakwa kwa iwo osayuluzika mungagwe kusiya chikhazikiko chanu. Ifeyo tenti chenjere pamene tikuona kuti zinthu sizili bwino, talakwisa pamaso pa Mulungu, ni nthawi yabwino tiyene tilape. Pamene tikamva uthenga wabwino tibatizidwe ngati tili kunja kwa mpingo wa Ambuye. Taphunziraje? Timaphunzira za Paulo mtumwi. Ndipo taona Paulo mtumwi kuti iyeyo anali munthu wobadwa mmuzi wa Taliso wa Kilikia, analeredwa pa mapazi a Gamalieli mu Yerusalemu. Taona Paulo anali wa fuko la Benjamin, komanso anali mhebere wa Hebere, ndipo anaphunzira kufika pa ufarisi. Ndipo Paulo taona anatembenuka mtima pa njira ya ku Damasiko, imene iyeyo ankapita kuti akagwire kwa Khristu, koma Yesu anamtembenuza mtima kuti ayambe kutumikira Yesu. Ndipo anamba kutumikira mu Damasiko momwemo mpakaso ku Yerusalemu, ndipo anapitanso madera ena ochuluka. Ndipo kuzipereka mtima kwake kwa iye Paulo akuti analola kufa chifukwa cha zina la Khristu. Ndipo nthawi zonse ankalalika uthenga wabwino osachita manyazi. Ndipo iye pa mapeto pake anaona kuti walimbana nako kulimbana kwabwino, wasunga chikhulupiriro. Ndipo ngakhale Petro anamchitira umboni wabwino kuti Paulo anali munthu ofunikira pamaso pa Mulungu. Mulungu adalitse m'bale wake Yesu Khristu. Ameni.